بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah, e napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها, e depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi lede, li finn kre boukou misie, boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman Allah Taala, li pe obzerv zot, seki zot pe fer. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم, Allah Taala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم, e li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Meyer gidans, se gidans du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli pir, ki pli move, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة, tou nouvote dan din, se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة, tou inovasion se legarman. وكل ضلالة في النار, tou legarman dan dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala donn so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lord, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Invite vers le chemin de ton Rabb. Invite vers le chemin de ton Rabb avec sagesse et bann bonn insitasion, e diskit avek zot par seki meyer. Da'wa ila Allah, explik dimoun e invit dimoun ver Allah, ver Lislam, se enn de bann pli gran travay ki finn existe lor later. Travay de tou bann profet, tou bann mesaze. E atraver da'wa, atraver zefor ki bann dimoun ki dan da'wa finn fer, le cours de l'humanité, listwar lemond finn sanze ver le meyer. Ti ena enn lepok dan Leta Islamik, dan lezane 600 Hijri, sete enn pwin nwar, enn pwin nwar dan listwar islamik. Enn pwin nwar dan listwar islamik. Kifer enn pwin nwar dan listwar islamik? Parski sa lepok la, dan sa lepok la, alor ki bann mizilman zot ti regroup zot sou lanpir Abbasid, zot koumans gagn loner, gagn grander, zot koumans rod loner, rod grander par bann lezot kiksoz apar swiv Koran ek Sunna. Alor, lafreyer ki Allah subhanahu wa ta'ala ti met dan leker bann lennmi d'Allah pou bann mizilman, peti a peti, sa lafreyer la finn sorti dan leker bann kafir e finn rant dan leker bann mizilman. Kan? Kan bann mizilman finn koumans rod loner avek konpetision pou gagn dounia. Alhakumut takathur. Konpetision pou gagn dounia pe detrir zot. Lindiferans vizavi lamor, vizavi axirat, e preokipasion avek dounia pe fini zot. Dan enn landrwa, dan enn landrwa kot lanperer sa landrwa la, lanperer sa landrwa la, li dir avek bann lezot lerwa ki vinn demann li ed, parski larme islamik pe vini, li dir bann la, li dir bann la, sa larme ki pe vini la, pa pou kapav fer zot nanye sa. Si zot pa pou al ver bann montagn, bann montagn pou bouze pou al ver zot. Lanperer Lasinn. Dan sa mem rezion, 300 an apre ki sa lanperer la dir sa parol la, zot lev enn larme ki koumans detrir bann vilaz, bann lavil, bann institision islamik, pei par pei, ziska zot rant dan kapital Leta Islamik, sa lepok la, Bagdad. Sete bann barbar, bann dimoun san pitie, bann dimoun ki ti pe masakre tou an semin. Misie, madam, zenn, vie, zanfan, personn pa ti pe sape. Zot rant dan enn landrwa, zot rant dan masjid sa landrwa la, zot masakre bann mousalli dan masjid, zot masakre bann madam dan sa vilaz la, zot bril bann liv, zot touy bann savan, e ainsi de suite. Ziska ki letan zot rant dan Bagdad, avek konplisite bann Shia, zot reisi kaptir kalif. Zot reysi kaptir sef Leta Islamik. E zot fer li, zot fer kalif la temwagn masak ki zot ti fer dan Bagdad, kan zot komandan li dir, pandan 40 zour, disan, loner e rises bann mizilman inn vinn halal. Sitiasion de bann mizilman ti vinn sitan ba ki enn madam parmi sa bann larme la, larme Mongol, enn madam, li rant dan enn vilaz, li pena nanye, okenn zarm avek li, li dir bann zom mizilman, "Atann mo vini," zot tou atann li ziska ki li al sers enn sab pou li sot likou bann zom enn par enn. Sitan, bann mizilman ti preokipe avek dounia e ti bliye din. Enn pwin nwar, nwar, nwar dan listwar bann mizilman. Ziska ki, apre 40 zour, anviron 800 000 mizilman finn et masakre dan Bagdad. Zot pa aret par la, zot rant dan Darul Hikma. Darul Hikma, petet samem pli gran libreri ki listwar de limanite finn trouve, finn temwagne. Literatir de nou bann savan, konpilasion bann tafsir Koran, konpilasion bann explikasion lor hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann volim ki koz lor aqida, ki koz lor sians hadith, bann volim ki koz lor langaz arab, e bann volim ki koz lor bann diferan sians islamik. Bann Mongol koumans bril sa bann liv la, enn parti zot pran, zot zet dan larivier Eufrat, ziska ki bann istorien dir, delo sa larivier la finn sanze, inn vinn nwar, parski kan zot pe zet bann liv ladan, sa bann lank la pe al dan larivier. Sa sete masak ki bann Mongol finn fer, non selman dan Leta Islamik, me partou kot zot finn traverse. Bann dimoun pena leker, bann dimoun barbar, bann dimoun san pitie. E zot apel kalif, alafin, kalif dan prizon, li pe gagn fin, zot donn li enn de bar lor. Zot dir, "Manze, lor, manze." Kalif dir, "Ki mo pou fer avek sa?" Sa sef larme la, li dir avek kalif, "Ki valer sa lor la ena?" E li fer kalif la montre li trezor ki lanpir Abbasid ti amase depi 500 an, 500 bann ane, pou li fini trezor la dan enn zour. Kouma eski sa lor la finn profit bann la? Li dir avek sa kalif la, sa komandan kafir la dir avek sa kalif la, "Si samem lor to ti servi pou donn to bann zom, zordi bann la ti pou lager amor pou defann twa. Me to'nn gard li. To'nn gard li." Samem bann barbar ki finn masakre bann mizilman e bann non-mizilman, samem bann barbar ki pa ti ena okenn imanite dan zot leker, zot finn fer fas a bann misie e bann madam mizilman e mizilmann ki finn ena lekouraz pou dibout divan zot, pa avek zarm, pa avek sab, pa avek fles, me avek enn zarm ki boukou pli pwisan, avek enn zarm ki ena boukou plis lefe. Kan zot finn retrouv zot dan enn sitiasion ki zot pa pou kapav fer fas a sa lennmi la militerman, zot inn deboute ansam avek kouraz, tawakkul lor Allah, zot inn fer dawa. Zot inn explik sa bann Mongol la, sa bann barbar la, ki ete La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. ziska ki enn par enn, sa lekip barbar ki finn masakre bann mizilman, ki finn masakre de milion de mizilman, zot finn vinn zot mem bann mizilman e zot finn vinn enn lafors pou Lislam. Lefe e linportans invit dimoun ver Allah, explik dimoun din Allah. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lord pou fer dawa avek lasazes e servi bann kiksoz ki meyer. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem ti da'i ki pli saz. Lasazes pa neseserman toultan ve dir pardone, koz bann parol dou, non. Dan lakonket de Makka, kan li pe prepare Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al konkerir Makka, enn parmi so bann sahaba, li anvway enn mesaze pou inform bann abitan Makka ki bann mizilman pe prepare pou vinn atak zot. Allah subhanahu wa ta'ala fer so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konn sa kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam resi intersepte sa mesaze la. Enn fot bien grav. Enn fot bien, bien grav. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reazir? Li pardonn sahabi la. Li pardonn li. Dan lager Tabouk, trwa sahaba, trwa sahaba, par neglizans, larme islamik pe prepare pou ale, zot dir, taler enn ti moman nou koumans prepare. Larme islamik sorti dan Madina, dir, taler enn ti moman nou zwenn larme. Apre de trwa zour, zot dir, be kan larme ariv tel landrwa, nou sorti, nou al zwenn zot laba. Zot, par neglizans, zot res repouse, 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 ziska ki larme islamik inn fini lager, inn fini retourne, zot pa'nn resi partisip dan jihad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran bann sanksion tre sever kont sa trwa dimoun la, inn boykot zot, inn met zot dan enn kwin, pa koz ar zot, pa fer zot salam, mem zot fami osi pa koz ar zot, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, apre kelke tan, inn desann ayat Quran pou pardonn zot. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pardonn zot. De evennman, de fot, de diferan group dimoun, de fason reazir di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsamem, pa tou bann sahaba dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti ena kouraz e ti ena abilite pou lager. Par exanp, Hassan ibn Thabit, radiyallahu anhu, li, li ti for dan lapoezi. Li ti for dan lapoezi. E lapoezi, dan sa lepok la, li reprezant seki zordi lagazet, internet, radio, televizion reprezante. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir avek Hassan ibn Thabit, "O Hassan, lager avek bann lennmi par lapoezi." Par lapoezi. Servi mwayin, kapasite ki Allah finn donn twa, o Hassan, pou met sa dan servis de Lislam. Frer an Islam, ser an Islam, lasazes dan dawa, servi bann mwayin ki meyer dan dawa, li evolie avek evolision letan, li diferan avek diferan pei, diferan sirkonstans, diferan landrwa, li diferan avek diferan group dimoun ki nou pe koze. Mesaz la, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, li parey depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me fason prezant li, li bizin obligatwarman diferan par diferan sirkonstans. Alor, bazan lor la, alhamdulillah, sa lane la ankor enn fwa, parey kouma an 2012, mem group bann zenn, ankor enn fwa sa lane la, pe organiz konferans Liv Islam. Touzour dan Vivekananda, le 8, 9 fevriye, samdi, dimans prosin. Frer an Islam, ser an Islam, se pa enn evennman ki repete souvan. Se enn lokazion rar. Bann dimoun ki nou abitie trouv zot zis lor internet oubien lor bann senn sateliter, zot pe vinn dan nou pei pou adres nou laparol direkteman. E pa bann ninport. Ena parmi ladan, par exanp, Husseini e Abdurrahim Green, zot finn fer zot letid dan Liniversite Islamik de Madina. Ena osi bann kaligraf de renom internasional, Julien Breton de la Frans e Haji Nuruddin depi Lasinn. Ena Yusuf Estes, enn de bann dari pli inflian dan Lamerik, ki ti enn ansien paster, dan so zefor ki li'nn fer pou esey konverti enn mizilman, limem li'nn konverti, li'nn rant dan Lislam. E ena enn zenn Franse, Mehdi Kabir, zot pou avek nou zis pou de zour, zis pou de zour. Pou prezant nou Lislam, pou explik nou bann sertin sapit spesifik dan Lislam, e osi pou ena diferan bann kour intansif, bann workshop, et cetera. Zot kapav rant lor website, zot pou gagn enn tipe plis detay lor la. Donk, se enn lokazion rar, eksepsionel, ki pe prezant devan nou, pou nou gagn lokazion aprann din an fami, pou nou gagn lokazion partisip dan enn aktivite islamik, pou nou gagn lokazion partisip dan enn evennman ki finn mark listwar de dawa dan nou ti pei. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kifer bizin fer enn evennman parey dan enn sant ki pe kout boukou kas? Kifer bizin amenn bann orater, bann intervenan depi deor, kan dan Moris mem nou ena plizier bann dari ki kapav fer petet osi bien? Kifer bizin fer bann kiksoz grandioz? Si par exanp, dan konpagni kot mo pe travay, organiz enn workshop, organiz enn konferans, inn amenn enn etranze, inn amenn Moris, inn pey Sant Vivekananda enn sif enorm, inn fer so bann dekorasion, so bann artwork, so bann grafik inpresionan, inn fer bann kanpagn lor billboard, petet nou pa ti pou trouv nanye de mal ladan, parski dan mo travay ki pe fer sa. Me kifer pou Lislam, bann aktivite islamik, toultan nou bizin fer li dan enn ti latant ver kraz kraze? Kifer? Kifer nou pa kapav fer enn zafer ki pli meyer ki bannla? Dayer, petet zot mazinn bien, ti ena enn kanpagn ki ti pe fer antie lil, lor bann billboard, dan bis, lor bis par deryer, ki ti apel E ou la. E ou la. Se enn kanpagn pou enn konferans ki ti organize par legliz kretienn. Alor ki nou, dan nou kominote, nou ankor pe diskite, bizin fer dan sant konvansion oubien bizin fer anba latant, legliz kretienn e bann mision sali e gerizon, toulede, sakenn inn fini aranz zot sant de konvansion, enn dan Phoenix, enn dan Trianon. Zot inn trouv linportans, malgre ki li ser, fer bann kanpagn piblisite pou prezant zot din lor billboard. Nou, nou ankor pe dir, be kifer bizin fer lafis kouler, pa ti kapav fer enn fotokopi A3 kol partou? Petet bann dimoun ki dan marketing kapav fer nou kone ki, malgre ki billboard la li pli ser, me kantite dimoun ki li touse, finalman li vinn pli bon marse. Me eski nou kominote finn konpran? Oubien nou kominote ankor pe panse kan pou fer travay pou din, pou Lislam, nou bizin rod pli bon marse posib? Enn ti zafer, enn ti par isi, enn ti par la pou vinn organize. Non, frer an Islam, ser an Islam. Nou pa swiv bannla. Bannla ki bizin swiv nou. Me nou bizin depas zot. Nou bizin fer pli bien ki zot. Nou bizin vinn nimero enn dan fason ki nou prezant nou din, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord prezant sa din la dan enn fason ki meyer. Prezant sa din la dan enn fason ki pou tous leker dimoun, ki pou fer dimoun konvinki avek sa din la. Bann dimoun ki ti vinn dan liv Islam 2012, bann dimoun ki ti prezan laba, zot kone ki lanbians ti ena. Zot kone ki kalite lemosion ti ena. Ena mem finn kalifie sa evennman la, koumsidire, li pe esey fer enn ti konparezon, koumsidire enn mini Hajj. Lanbians ki ti ena. Ena finn trouv sa enn evennman ki finn sanz so lavi. E konbien bann group, bann group de bann zenn, apre liv Islam 2012, zot finn pran konsians, zot finn reform zot, zot finn regroup zot, e zot vinn aktif lor terin dawa zordi. Donk, frer an Lislam, ser an Lislam, enn evennman dawa dan sa lanvergir la, dan sa lanpler la, li pa de tro, ni li enn gaspiyaz pou nou kominote. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, zot, zot meyer group dimoun ki Allah finn tire depi dan limanite. Ta'muruna bil ma'ruf, zot ordonn lebien. Wa tanhawna 'anil munkar, zot anpes lemal. Wa tu'minuna billah, zot ena iman dan Allah. Li pa posib bann swiver meyer insan, li pa posib manm dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ankor bizin aryere. Non, li pa posib. E sak sou ki nou depanse dan fi sabilillah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan signifikasion enn hadith ki trouv dan Mustadrak al-Hakim, enn dimoun ki finn depans de seval, inn donn de seval an kado dan larme islamik, de samo an kado dan larme islamik. Biensir, dan lepok ki nou pe viv aktielman, nou pa atann ki de dimoun pou donn nou de seval oubien de samo an kado. Dan so lepok, li ti pe dir. Zour Qiyama, kan linn prezant divan paradi, sa dimoun ki finn depanse dan fi sabilillah, bann anz ki pou lor laport Jannat, zot pou presipite. Bann anz ki pou lor laport Jannat, zot pou presipite lor vites pou gete kisannla kapav, kisannla pou gagn sa loner pran sa dimoun ki depanse dan fi sabilillah pou met li dan paradi. 1 roupi ki nou depanse fi sabilillah, kot Allah subhanahu wa ta'ala li miltipliye par ziska 700 fwa. 1000 roupi ki nou depanse fi sabilillah, kot Allah subhanahu wa ta'ala li vinn ziska 700 000 roupi. Donk, frer an Islam, malgre bidze la kapav paret gro, kelke 3 milion de roupi, malgre bidze la kapav paret gro, me selman kan nou get kantite dimoun ki vinn dan sa program la, finalman, par personn, li ariv nou anviron 500 roupi. Koumsidire nou depans 500 roupi lor latet enn dimoun pou fer li asiste set konferans, pou fer li asiste bann crash course, pou fer li asiste bann workshop e pou fer li viv dan enn lanbians iman, dan enn lanbians spiritiel. Pou termine, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn gran lord dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Sertennman, Allah Ta'ala ek bann farista zot anvay benediksion lor leprofet. "Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." O bann ki ena iman, anvay lape, benediksion lor sa profet la. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. O Allah, gid nou pou kontign aprann to din. O Allah, gid nou pou vinn bann solda pou to din. O Allah, gid nou pou partisip dan bann aktivite dawa anver to din. O Allah, fer bann proze islamik, bann proze de dawa vinn enn sikse. O Allah, fer nou sorti gagnan. O Allah, protez nou kont lavaris. Fer nou kontan pou depanse pou lavansman to din. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.